Ida bele esplika kle'an liután. Antes ita bá ko'alia tékniku nian, fase sorteiu nian, ha'u hanoin ha'u sei entrega ba Liga Timorense nian, bele fó bem-vindo ba kolega klube sira. Tempu fatin ha'u fó. Ita hotu. Timorense, maun Osório, infraestrutura tomak, kolega média, ne'e, i ba klube sira hotu, prezidente, i estrutura tomak. Ha'u sente onradu, ha'u sente hamriik, tanba ha'u haree joven timorense, agora ita daudaun iha salaun ne'e, ho entuziazmu, i númeru ida ne'ebé ke rejistadu atu bá kompete iha apuramentu ne'e mós 40 klubes, ne'e orgullu boot ba futeból Timor. I aleinde ne'e, aleinde joven alin sira, ha'u-nia kolega balu, eis-jogadór, semangat liu, ha'u-nia kolega Bento, tuur kotuk iha ne'ebá, coach balu, signifika ita hotu iha semangat ne'ebé ke maka'as liu, atu dudu ita-nia futeból Timorense, Liga Timorense ne'e ba oin, para bele haforsa ita-nia selesaun nasionál Timorense. Segundu lugar, ha'u, em nome de Liga Timorense, husu deskulpa, tanba atrazu uitoan iha technical meeting ne'ebé ohin loron ita hahú. I tanba la'ós ita Liga maka lakohi atu lalais halo oráriu, tanba teknikamente ami hasoru difikuldade, primeiru lugar maka, primeiru maka klube balu, administrasaun, portantu ita tenke hein. I segundu, liga ba kampu atu joga. Ne'ebé ohin loron, grasas a Deus, tékniku sira sei anúnsiu, depois de dada rifa, ita sei halo pool, halo pot haat ou lima, depende ba tékniku sira, sei lidera sira. Ne'ebé ha'u habadak de'it antes ha'u entrega ha'u-nia vise. I Liga sente onradu tanba ita iha 40 klubes ne'ebé entuziasta tebes atu cinco lugar iha segunda divizaun. Tanba segunda divizaun agora hela cinco klubes. Ne'ebé ita tenke prenxe para tinan oin mai, segunda divizaun mós iha 10 klubes. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, agradese ba klube hotu-hotu. I sin, ha'u tenke hato'o iha ne'e, ita atu kompete ba cinco lugares. Futeból ne'e, futeból mane nian sin, mas ita halo kompetisaun, kompete iha regras nia laran. Ne'ebé la'ós ita kompete atu halo oin seluk, mas ita kompete iha regras nia laran, regras signifika regras liga nian. Ida ne'ebé ikus liu, agradese i good luck. Obrigadu. Di'ak, ha'u hanoin antes ita ba diretór kompetisaun, ha'u fó lai ba vise nu'udar rebelian nia apuramentu segunda divizaun ida-ne'e, bele hato'o liafuan balu, antes ita ba tékniku. Obrigadu. Obrigadu. Boa tarde ba kolega sira hotu. Koordenadór, mas foin mak haree nia oin. Ha'u durante ne'e ha'u delega kompeténsia ne'e, sei husu tomak ba sekretariadu, ba diretór tékniku, alin asesu, ba Jordão, ha'u la'o sira ne'e, i ha'u la akompaña, grasas a Deus, sira-nia servisu, akompañamentu, alin sira, jogadór klube sira, to'o ohin loron ida-ne'e, ita bele technical meeting. La fasil to'o ohin ne'e, tanba iha ita-nia liga iha Timor ne'e, ita-nia situasaun mak ne'e. Ita dala ruma ko'alia dehan hakarak di'ak liu, mas ita di'ak liu, ita buka araska. Araska tanba ita em termos de infraestrutura, em termos de condições, em termos de financeiro, ne'e ita labele kompara ho nasaun seluk. Maibé ho ita-nia espíritu desportivu, futeból, maka'as, iha ita-nia oan ita hakarak dezenvolve futeból ita-nia rai. Ho situasaun difisil sira ne'ebé ita hotu hasoru, klube hasoru, liga hasoru, ne'e, iha grupu laran diskusaun naruk. Balu ko'alia, komunikasaun, mas ita labele obriga. Ita bele komunika, mas ita bele ko'alia, mas ita labele obriga sira tuir ita. Tanba ita klube sira mós la iha direitu. Tanba klube la'ós membru Federasaun Futeból. Tuir estatutu FFT. Klube sira membru ba Liga Futeból Timorense. Liga Futeból Timorense, fundadór sira salah satu maka FTL. Agora, ita ko'alia kona-ba apuramentu, ema barak dehan iha terseira divizaun ka, ne'e diskusaun boot, kolega sira. Ami bainhira atu bá ko'alia ho governu, governu dehan, iha terseira divizaun ne'e maka, pa 12 ne'e maka ita konsidera terseira divizaun. Para labele primeiru, segundu divizaun ne'e de'it, Copa 12, Copa 12 sira bele. Klube sira barbarak ne'e atu joga ne'ebé. Maibé depois ami koordena ho autór sira, Komité 12 de Novembru, ne'e labele, ne'e labele, labele ona, entaun ita halo hanu'usá maka ita fasilita klube sira ne'ebé maka tuir Tarakan, barbarak ne'ebé maka emosaun ne'e ba boot tebes iha área desportu. Entaun ita tenta organiza, ita diskute, liga organiza, diskute, hanu'usá maka ita halo apuramentu ida ne'ebé maka klube hotu-hotu ne'ebé maka eziste, ita simu sira, depois ita halo selesaun, sé mak preenxe kritériu sira mai, la preenxe kritériu, prepara lai ba, tanba bele tinan oin ita bele fali halo apuramentu ba, por ezemplu, aban-bainrua balu sei ba terseira divizaun. Ne'e ka lae? Tanba ne'e maka ha'u hanoin diskusaun boot ho governu, ho federasaun. Federasaun dehan, se imi osan, nusá maka tau osan ba primeiru, segundu divizaun de'it, nusá ba organiza fali terseira divizaun. Ne'ebé, diskusaun ne'e la'o, mas ami mós la hetan finanseira husi órgaun sira kompetente, entaun ita diskute, oke, ita tau deside hanesan ne'e, anúnsiu só sira hakarak rejistu, hira mak rejistu, ita simu. Ita kontente, alin sira, klube sira, bele mai rejistu, ohin ita halo teknikal. Agora, klube sira, aban-bainrua sei lima maka partisipa mai iha segunda divizaun. Lima sira-ne'e, sira direitu tuir kongresu Liga Futeból Timorense anuál ka ou tinan nia haat lima lima. Sira seluk, ne'e tenke hein lai, se la kualifika, ita bele bolu klube sira ne'ebé maka mai rejistu, hanesan observadór iha kongresu, maibé la iha direitu votu. Ne'e bele, maibé ne'e buat ketak ida. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u labele dada tempu naruk, ha'u tempu ba diretór tékniku atu ita ko'alia esplika tékniku para ita bele joga hanesan, teknikalmente hanesan. Mas sira tan, ohin prezidente dehan tiha ona, agradese, tanba ita hakarak envolve an iha Liga Futeból Timorense atu dezenvolve futeból. Ko'alia de'it dala barak gampang, ne'e, ka lae? Barak iha liur ko'alia, mas tama laran lai, mas kore. Ó investe ka lae? Ó la prontu para lakon osan ka lae? Tanba iha futeból iha Timor la manán osan. Futeból iha Timor la manán osan. Sé mak kaer klube hasai osan, prontu para hasai osan. Por ezemplu, ita to'o ne'e. Ita seidauk bele sai Indonézia para sai televizaun, ema selu, ema sponsor para, iha ne'e sé maka iha osan. Koko ba tuir ida-ne'e mak la. Ne'ebé ha'u hanoin, klube sira mai hamutuk ho ita iha liga futeból, mai ita simu todan ida-ne'e, todan tanba halibur ema barak. Ema barak ne'ebé mak kaputak la hanesan, hotu-hotu balu foufoun dehan joga de'it, joga de'it, ami yang penting joga, mas to'o klaran, sente joga perigu itu, nah, labele. Ita klube komesa dadais fali. Mas ne'e maka mekanizmu liku-liku la'o futeból ne'e. Kuandu nia sente joga di'ak ona, nia direitu para lia. Ne'e klaru, tanba bele promove ba selesaun, ba klube, ba estranjeiru, nia direitu. Ne'ebé ha'u hanoin, alin sira, klube sira, dala ida tan agradese ba ita-boot sira-nia partisipasaun iha apuramentu ida-ne'e, ha'u hanoin ne'e úniku, ne'ebé mak ita dalan, ne'ebé mak atu akumula klube hotu-hotu iha. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak, dala ida tan ha'u ko'alia barak, mas ida-ne'e ha'u-nia orgullu ida ba kolega sira ne'ebé mak harii klube. Ami sira-ne'e mós hotu-hotu kuaze barak iha klube hotu, ne'e mak mai. Mai ita hamutuk iha ne'e para ita sente klube maka na'in ba liga futeból Timor-Leste. Para ita sente dehan ita bá tuur iha ne'ebá, ita lori klube mak bá tuur iha ne'ebá. Ne'e para ita sente. Oke, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak, ha'u hanoin to'o tempu ona, ita bá iha parte téknika nian. Obrigadu ba prezidente, mós vise, hanesan mós koordenadór ba ita-nia apuramentu Segunda Divizaun 2026 nian. Ha'u hanoin entrega diretamente ba kolega.